nrog kuv tus niam laus no noj tsev tshiab na, txeem tsev tshiab rau puag tom lub zos Cob Loob na yom, lub xav Cob Loob na. Ntawm no ces tab tom rau tau cov zaub mov ntau ntau li, cov Hmoob tsis tau los, cov Hmoob tsis tau los txhua rau saum no na, tseem nyuam qhuav rau tiav kiag xwb na. Lub tsev ces yog lub no. Lub tsev yog lub no na. Lub tsev yog lub no. Tab tom ua tau lub tsev tshiab ces ho ua cov zaub mov no los rau peb noj ib pluag koom kev zoo siab rau lub tsev tshiab no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau me tub Pov Lis thiab kuv tus niam tais, kuv tus niam laus na yom, kom nkawd noj qab nyob zoo thiab tawm xyoo tshiab no mus nkawd tau lub tsev tshiab no ces kom nkawd yuav nyob kaj nyob nkuag, kom nkawd yuav khwv yam twg tau yam ntawd, khwv nyiaj tau nyiaj, khwv kub tau kub, khwv qoob los tau, khwv tsiaj los tau tag nrho na. Foom koob hmoov rau nkawd ib niam tub os.